우리가 신앙생활을 할 때 성경을 신앙의 가장 중요한 기본으로 봐야 되겠죠. И когда мы ведем верующий образ жизни, мы должны очень хорошо рассмотреть на это. 그러나 문제는 이 성경의 수많은 내용들 가운데 핵심을 찾는 것이 중요합니다. И очень важно найти основное. 성경에는 많은 이야기들이 있어요. И в Библии есть много рассказов. 뭐 우리들의 인격에 관한 것부터 해서 역사에 관한 것부터 많은 얘기가 있습니다. И начиная от истории, все есть. 그 중에 가장 중요한 핵심을 찾아내는 게 중요합니다. Но очень важно среди этого найти основное. 그게 뭐냐면 인간의 문제를 어떻게 볼 거냐 하는 것이 핵심입니다. И важно то, что говорится, как мы увидим настоящую проблему 그리고 그 человека. 문제를 어떻게 해결할 것인가 이것이 가장 중요한 핵심입니다. И очень важно, как мы это все разрешим. 자, 성경은 인간의 문제를 근원적으로 접근하고 있어요. И в Библии нам хорошо об этом говорится. 그것이 창세기 3장에서 잘 설명하고 있습니다. И Бытие в 3 главе нам очень хорошо говорится об этом. 창세기 1장은 인간이라는 존재를 아주 의미 있게 설명하고 있어요. И Бытие 3 главе очень хорошо объясняется об этом. 하나님의 형상을 통해 하나님의 형상을 닮은 존재다 이렇게 얘기합니다. Говорится, что он сотворен по образу Божьему. 영적인 존재로 창조됐다는 얘기죠. Говорится, что он был сотворен духовным образом. 그런데 그 인간에게 하나님과 같은 형상이 있으므로 가장 존엄한 존재여야 되는데 삶은 너무 비참하다는 거예요. И говорится, он должен был прожить вместе с Богом, но это было не так. 왜 인간의 삶은 늘 고통에서 벗어나지 못할까 하는 겁니다. Говорится, что почему же человек не может выйти из 왜 страданий? 우리는 평생을 고민하고 살아야 하는가? И почему мы должны всю жизнь прожить в разных 왜 мыслях? 우리는 늘 걱정을 달고 살아야 하는가? И говорится, почему мы должны всегда переживать? 그 원인이 뭔가? И говорится, в чем же причина этого? 그것을 성경은 아주 우리에게 우리가 전혀 예상치 못한 것을 설명합니다. И в Библии нам об этом всем говорится. 창세기 3장 1절로 6절에 보면 인간이 전혀 예상하지 못했던 사단이라는 존재가 있음을 말해주고 있어요. И Бытие в 3 главе с 1 по 6 стих говорится, что существует сатана. 그 사단에 의해서 인간은 굉장히 중요한 가치를 상실하게 됐다는 겁니다. Говорится, что из-за сатаны человек, он потерял самое настоящее, ценное. 사단에게 속아 인간은 하나님과 더 이상 관계를 할 필요가 없다라고 하는 착각에 빠져서 하나님을 떠났다는 거죠. И человек, говорится, отошел от Бога из-за того, что он впал в заблуждение, что он может прожить и без Бога. 이것을 가리켜서 원죄라고 합니다. И смотря на это, говорится, что это первобытный грех. 얼마 전에 제가 방송을 봤는데 어느 목사님이 이런 얘기 하더라고요. И недавно я смотрел то, что один пастор вел прямую трансляцию. 사람들한테 자기가 왜 나는 죄인입니까? 이 질문을 받을 자기는 말해주기가 어렵다 이런 얘기를 하더라고요. И когда у него люди спрашивают, почему же я грешник, он говорит, что ему трудно объяснить об этом. 저는 그 얘기 듣고 굉장히 놀랐어요. И смотря на это, я был растерян. 왜 우리가 원죄를 설명하는 게 왜 어려울까요? Почему же мы не можем объяснить про 전혀 первобытный 어려운 게 грех? 아닙니다. Вообще не тяжело. 성경이 말하고 있는 죄는 윤리 도덕적인 것에 강조하고 있지 않아요. И грех, который говорится в Библии, это не мирское. 그렇다고 윤리 도덕적인 죄를 지으라는 말이 아니죠. Но и не говорится, чтобы мы в миру грешили. 그것 때문에 우리의 인생이 이렇게 비참해진 건 아니라는 거예요. Говорится, что не из-за вот этих проблем наша жизнь стала 우리 такова. 인생이 비참한 이유는 하나님과 분리된 문제 때문이라는 겁니다. Наша жизнь стала такой, потому что человек отошел от Бога. 그것을 원죄라고 합니다. И смотря на это, говорится, что это первобытный грех. 그 인생은 그래서 지옥 같은 삶을 살 수밖에 없다는 거예요. И говорится, что поэтому человек не может прожить жизнь как подобно в аду. 살아있는 동안에도 지옥처럼 살고 나중에 영원한 지옥에 간다 이거예요. Говорится, что он должен на этой земле прожить как в аду, и потом он пойдет еще в 이 вечный 문제를 ад. 인간이 해결할 수 없다는 겁니다. И говорится, что человек не может это сам разрешить. 그래서 그걸 운명처럼 붙잡고 산다는 거예요. И поэтому говорится, что они ухватываются это как за судьбу и живут просто с 그래서 этим. 사람들이 가장 많이 하는 말이 있어요. И есть слова, которые говорят люди. 아유, 내 사주팔자가 왜 이 모양이냐 이런 말을 진짜 많이 합니다. Они говорят, почему же моя судьба такая? 거기다 한자 더 붙이죠. 운명사주팔자 이 말을 씁니다. И еще говорят, что путь их в этой 그 жизни. 단어는 내가 피할 수 없다라는 거예요. И это слово обозначает то, что он не может избежать от этого. 나는 원치 않는데 왜 이렇게 나는 고통스럽냐는 거예요. Говорится, что я не хочу этого, но почему же я страдаю? 그렇게 거기서 벗어나려고 몸부림을 쳤는데 왜 해결이 안 되느냐는 거예요. Говорится, что я здесь останавливаюсь, но почему же невозможно это все 그래서 разрешить? 운명사주팔자라는 단어를 쓰는 겁니다. И поэтому люди говорят слова как судьба. 그럼 왜 운명사주팔자가 됐을까요? Почему же так получилось? 그것은 근본적인 문제가 있었기 때문에 그렇습니다. Это потому что изначально была
основная проблема. 하나님을 떠난 문제가 있기 때문에. Проблема, которая отошла от Бога. 그래서 그 문제가 해결되어야 나머지가 해결되는 거예요. И нужно сначала эту проблему, только потом остальные 이 проблемы 근본 разрешатся. 문제를 이해하지 못하니까 사람들은 다른 방법으로 인생의 문제를 해결하려고 하는 겁니다. И люди не понимают, что такое основную проблему, поэтому хотят другими способами разрешить свою 그게 창세기 проблему. 6장에 나오는 네피림입니다. И это эпоха исполины, которая выходит из бытия, от 많은 бытия. 재물을 쌓아서 많은 부귀영화를 가지면 그거로 내가 행복해질까 하고 거기에 몸부림치는 거예요. И они там останавливаются, думая, что там есть счастье. 그럼 우리가 볼 때 부자들은 늘 행복해야 되는 게 맞는데 그렇습니까? И разве, когда мы смотрим на богатых людей, разве они всегда должны быть счастливы? 그럼 부자들은 고민이 없을 것 같습니까? Или разве у этих богатых людей нету 그럼 переживания? 부자들은 이 자살하지 않을까요? Или разве богатые люди не заканчивают жизнь самоубийством? 그러니까 그 돈이 있는 것이 편리하긴 하나 인간이 근본적으로 그것 때문에 행복하지는 않다는 거예요. Говорится, что деньги могут быть или не быть, но человек не может, имея это, быть 근본 счастливым. 문제를 해서 이해를 잘못하고 있으니까 해결 방법이 틀리게 적용된 거예요. Если они будут неправильно понимать основную проблему, то и они неправильно его 또 하나는 поймут. 바벨탑을 쌓는 겁니다. И также они построили Вавилонскую башню. 성공을 하면 행복할까 하는 거예요. Говорили то, что если добьются успеха, то будет счастлив. 바벨이란 말이 뭐죠? А что такое Вавилон? 요즘 뭐 드라마 제목에도 뭐 바벨 이런 거 많이 나오는데 바벨이란 말은요 성공을 향해서 달려가는 사람을 말하는 겁니다. И обозначение слова Вавилона говорится, что идти к успеху. 그 바벨탑을 쌓으면 인간은 행복할 거라고 생각을 해요. И человек думает, если он построит Вавилонскую башню, он сможет стать счастливым. 그러나 모든 분쟁의 원인은 그 성공을 향해 달리는 그 과정에서 일어나는 겁니다. Но все причины бедствий в этой жизни это то, что они идут к этому и поражаются. 그래서 인간이 많은 돈을 가지고 있고 많은 성공을 하는 것 같아도 행복하지 않다는 겁니다. И говорится, что поэтому человек, даже если будет иметь много денег, он все равно несчастлив. 근데 여기서 우리가 빠져나오지를 못해요. И также мы не можем из этого выйти. 이게 어마어마한 유혹입니다. И это наибольшое искушение. 왜 못 빠져나오느냐? 이것이 오랜 세월 문화로 우리에게 정착돼 있어요. Почему мы не можем выйти из этого? Это было с давних времен, еще из-за культуры. 우리가 주변만 둘러보면 전부 다 돈과 성공을 향해 뛰는 사람만 있습니다. Если мы рассмотрим в окружении себя, то есть многие люди, которые только идут к успеху. 그걸 하는 사람을 향해서 박수치고 그것을 격려하고 그것이 다인 것처럼 모든 세계는 그렇게 그것으로 흘러가고 있어요. И весь этот мир кружится в том, чтобы люди друг друга поддерживают, когда они идут к успеху. 그러니까 영적인 근본적인 문제를 생각할 틈이 없습니다. И поэтому нет времени, чтобы задуматься о духовном. 그것이 완전히 문화화돼서 우리에게 확 와 다 있는 거예요. И это стало культурой, и это к нам пришло. 그래서 다양한 인생의 문제들이 나타날 수밖에 없는 거죠. И поэтому нету того, как многие проблемы к нам приходят. 아무리 열심히 해도 안 되니까 거기서 좌절하고 실망하고 낙심하고 정신적인 문제가 계속 오는 겁니다. И насколько бы мы ни старались, все равно приходят такие проблемы разные. 잘 살아보려고 했는데 안 되니까 억울하고 이런 문제가 계속 오니까 우리의 정신은 큰 타격을 입는 거죠. И вроде бы старались очень усердно, но не получилось, поэтому впадают в другие проблемы. 그러니까 자기도 모르게 막 어떤 힘의 도움을 찾고 원하고 싶으니까 우상 숭배에 막 매달리는 겁니다. И сам даже не осознавая, хочет обрести некую силу, поэтому занимается идолопоклонством. 오늘의 운세 탁 봐가지고 기분 좋으면 오늘 될 것 같고 막 그런 거예요. Или смотрит на сегодняшний день по гороскопу и думают. 그래서 꿈만 조금만 잘 꿔도 막 돼지만 봐도 막 뭐 복권도 사고 뭔가 인생이 좀 대박이 있지 않을까 이런 데 사람을 매여 사는 겁니다. И люди живут в том, что смотрят они какие-то сны, они идут из-за этого к гадалкам, так и живут. 아마 로또 장사하는 사람 돈 많이 벌 거예요. Наверное, человек, который играет в лотерею, наверное, хорошо зарабатывает. 이상하게 사는 사람 많은데 된 사람 별로 없어요. 그죠? И много покупает эти билетов, но нет ни одного, которого получалось. 돼도 행복하지 않습니다. И даже если получится, не может стать счастливым. 근본 문제를 잘못 보고 있어서 그래요. Это потому, что они неправильно увидели основную проблему. 여러분, 그러니까 우리의 인생이 이게 그거밖에 본 게 없으니까 자녀들도 똑같이 따라합니다. И поэтому даже и нашим детям это все передается. 자, 이것을 우리의 힘으로는 벗어날 수도 없고 해결할 수도 없습니다. И с нашими силами, способами невозможно из этого выйти и даже разрешить. 이것이 인생을 속이는 시스템이에요. И это система, которая обманывает нас в этой жизни. 인간은 여기서 벗어날 수 있는 그 능력이 없습니다. И у человека нет сил, чтобы выйти из этого. 자, 그래서 하나님은 처음부터 여기서 빠져나오는 답을
우리에게 알려주셨어요. И поэтому Бог с самого начала нам дал ответ, который можно выйти из этого. 성경은 이 답을 끊임없이 말하고 있습니다. И Библия нам всегда говорится об этом. 근데 그 많은 사람들이 귀담아 듣지 않습니다. Но многие люди не слышат об этом. 아직도 세상이 이 달콤한 유혹에 그것 가지고 뭔가 해보려고 거기에서 빠져나오지 못해요. И даже по сей день люди живут в этом миру и обманываются. 아담과 하와가 타락했을 때 하나님이 첫 번째 주신 메시지가 있습니다. И есть, когда Адам и Ева согрешили, есть слова Бога, которые Он сказал. 창세기 3장 15절이죠. И это Бытие 3:15. 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다. Говорится, что придет семя женщины и растопчет змею. 사단의 속임수를 깨버리실 거죠. И тот, который сокрушит сатану. 지금 우리가 물질과 성공을 향해 달리는 그것이 사단이 던진 유혹이다. 그걸 깨버릴 것이다. Говорится, что сейчас люди идут всему тому, что дает сатана, но Господь придет и все 홍수 시대 сокрушит. 수많은 사람은 성공을 향해서 달려가는데 그들이 생각이 늘 허망한 것 가지고 가니까 악한 생각밖에 하는 게 없어요. И даже эпоха наводнения из-за того, что люди жили, идя к успеху. 사람들은 서로 잘 해보려고 하지만 계속 고통 속에 빠져가는 거죠. И люди хотят вроде бы усердно прожить, но они всегда находятся в 그때 страданиях. 주신 말씀이 창세기 6장 14절입니다. И тогда было дано слово Бытие 6:14. 방주를 만들어라. Это чтобы мы построили ковчег. 방주 안에 들어가야 너희가 산다. Говорится, что только зайдя в ковчег, ты будешь жить. 노예 시대에 주신 말씀입니다. И есть даже в эпоху рабства, когда Бог дал 이스라엘 слово. 백성이 어느 날 갑자기 430년의 노예가 돼 버렸어요. И в один день израильский народ стал в 430 лет стал рабом. 처음에는 стали 잘 рабами. 되는 줄 알았습니다. И вначале они думали, что у них все хорошо. 처음에는 막 뭔가 되는 것 같이 보였어요. И вначале было так показано, что как будто все 그런데 хорошо 어느 날 идет. 갑자기 이들에게 저주가 내렸어요. Но в один день к ним пришло бедствие. 그들의 인생은 완전히 절망하게 됐습니다. Ихняя жизнь стала такова, что они начали, 끊임없는 노동에 시달려야 되고요. и они всегда находились в колебаниях. 아이를 낳아도 자기 마음대로 키울 수가 없는 시대가 됐어요. И настала такая эпоха, когда ты даже рождаешь ребенка, ты не можешь 그때 его 하나님 вырастить. 주신 답이 있습니다. И тогда был ответ, который Бог дал. 출애굽기 3장 18절이에요. Это исход 3:18. 희생 제사라는 답을 주셨습니다. Это ответ жертвоприношения. 이 답을 사람들은 알지를 못해요. Но люди не знают это. 왜냐? 다른 생각을 가지고 있어서. Почему? Потому что имели другие 이 мысли. 말씀에 대해서 생각할 틈이 없어요. Потому что у них не было времени задуматься об этом. 또 어느 날 이스라엘의 포로가 되었습니다. И даже в один день израильский народ попали в плен. 모든 백성들이 갑자기 나라가 망하면서 다 포로로 끌려가는 이런 비참한 처지가 됐어요. И настала такая трагедия, что в один день, в один момент они попали в плен. 그때 이사야 선지자를 통해 하나님이 주신 답입니다. И тогда через пророка Исаию Бог дал такой ответ. 이사야 7장 14절입니다. Это от Исаия 7:14. 하나님을 만나야 한다. 임마누엘이라는 답을 줍니다. И был такой ответ, как Иммануил. 하나님을 만나야 이 문제는 끝나는 거라는 거예요. Говорится, что только встреча после с Богом, возможно, это все 또 시간이 разрешит. 가면서 이스라엘은 로마의 속국이 됩니다. Но идя даже в это время, они попали, даже стали колонией. 열심히 사는데 모든 것을 다 수탈당해요. И вроде бы они усердно жили, но они все утеряли. 로마는 조용히 와서 다 뺏어가 버립니다. И Рим все отобрал. 그때 제자인 베드로를 통해 주신 말씀입니다. И тогда был ответ через Петра дан. 마태복음 16장 16절의 말씀이죠. И это от Матфея 16:16. 예수 그리스도를 알아야 끝난다는 거예요. Нужно только познать Иисуса Христа, только тогда закончится. 이 전체 하나님이 우리에게 준 답은요. 사람의 일반적인 상식에서 나온 답이 아닙니다. И вот эти ответы, которые сверху было сказано, это не человек даст. 사람들이 생각해서 내릴 수 있는 답이 아니에요. И это не те ответы, которые человек может своими мыслями это 어떤 дать. 면에선 그래서 성경은 이건 비밀이다 이렇게 얘기합니다. И в какой-то степени Библия нам говорит, что это тайна. 들었지만 못 알아듣는 거죠. Мы вроде бы слушаем, но не понимаем. 이것은 하나님의 비밀이요 하나님의 방법이죠. И это Божья тайна, и это Божий способ. 성경은 뭐라고 하냐? 이건 하나님의 능력이다 이렇게 얘기해요. И что об этом в Библии говорится, что это Божья сила. 이건 하나님의 법이다 이렇게 얘기합니다. Говорится, что это Божий закон. 하나님이 그렇게 답을 우리에게 먼저 알려주셨습니다. И Бог нам с самого начала дал этот ответ. 이 모든 답을 한 단어로 말한다면 그리스도라는 답입니다. И если все ответы объединить и сказать одним словом, то это Христос. 인간은 누구나 이 그리스도를 알아야 인간의 근원적 저주와 재앙에서 빠져나온다는 거예요. Говорится, что каждый человек должен познать Христа и должен выйти из бедствий сам. 근데 이 말이 들릴 리가 없죠. Но невозможно об этом услышать. 이 말에 귀담아 듣지 않습니다. И люди даже не стараются слушать.
여전히 나는 열심히 살면 된다고 생각해요. И как и раньше, и сейчас я думаю, что я могу жить просто усердно. 돈 벌면 되고 성공하면 될 것 같다는 생각을 계속 하는 겁니다. И также думаю, я могу жить усердно и много зарабатывать. 그래서 모든 사람이 세상을 떠날 때 다 유언을 하는데 다 후회하는 유언만 합니다. И многие люди, когда покидают этот мир, они жалеют. 왜냐? 답 없는 인생을 살다 갔으니까요. Почему? Потому что прожили жизнь без ответа. 그래서 성경은 우리가 이 그리스도를 알아야 한다고 말하고 있어요. И поэтому Библия нам говорится, что мы должны знать это. 성경 66권은 이 그리스도를 설명하기 위해서 기록된 책입니다. И 66 глав Библии написано потому, что чтобы мы знали. 구약을 가리켜서 오래된 약속이란 뜻으로 구약입니다. И смотря на Ветхий Завет, говорится, что это было обещание из давних времен. 신약은 새로운 약속이라는 뜻이지요. А Новый Завет обозначает, что это новое 뭘 обещание. 약속했단 말입니까? Говорится, что же обещали? 인생의 답인 그리스도를 약속했다는 것입니다. Говорится, что обещали нам ответы в нашей жизни, это 구약 Христос. 성경은 하나님이 오래전에 한 약속이란 얘기고 신약 성경 그 약속을 성취했다는 뜻입니다. И Ветхий Завет был написан для того, чтобы нам знать это обещание, а Новый Завет, чтобы уже показать нам. 성경 66권을 읽었을 때 딱 한 단어가 나와야 돼요. И когда вы прочитаете 66 глав Библии, вы должны понять одно, 우리에겐 그리스도가 필요하구나. что нам необходим Христос. 그래서 마태복음 16장 17절에 이런 말씀이 있습니다. И поэтому от Матфея 16:17 говорится так. 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다라는 고백을 했을 때입니다. И после того, как Петр исповедует, что ты Христос, Сын Бога Живого, 이것을 내게 알게 한 것은 혈육이 아니다. говорится, что ты это познал не по твоей, 하늘에 계신 내 아버지께서 알게 하셨다. 이렇게 얘기합니다. говорится, не по плоти твоей крови ты знал это, но Отец мой сущий 우리가 на небесах. 세상적인 공부를 많이 한다고 이 비밀을 아는 게 아니라는 거예요. Говорится, что когда мы учимся во многом в этой жизни, мы не можем познать эту тайну. 하나님이 은혜로 알게 해 주셔야 안다는 얘기입니다. Говорится, что только Бог своей благодатью должен нам познать, только тогда мы поймем. 하나님께서 알게 해줘야 알기 때문에 이것을 은혜라는 단어를 쓰는 겁니다. И поэтому, смотря на это, говорится, что это благодать. 은혜 중에 은혜가 뭘까요? А что такое благодать из благодати? 그리스도의 비밀을 아는 겁니다. И это то, что знать тайну Христа. 그래서 에베소서 2장 8절에서 이런 말씀을 하셔요. И поэтому также это Ефесянам 2:8 говорится так. 그 은혜로 말미암아 믿음으로 구원을 받은 것이다. Ибо благодатью вы спасены через веру. 사실 우리가 믿음이라는 것도요. 내가 믿으려고 해서 믿어지는 게 아닙니다. И поэтому даже эта вера, когда мы стараемся поверить, это невозможно. 은혜를 입어야 믿어지는 거예요. Говорится, что только получив благодать, мы поверим. 그래서 저는 이런 질문을 받을 때가 있어요. И поэтому бывает, что я получаю такие вопросы. 아, 목사님 저는 믿으려고 했는데 안 믿어집니다. 이런 얘기할 때 Мне 있어요. говорят, что пастор, я хочу поверить, но я не могу поверить. 그러면 저는 꼭 이런 설명을 합니다. Но я обязательно говорю такие слова, 하나님의 은혜가 임하면 믿어질 것이다. что если снизойдет Божья благодать, вы 그러면 поймете. 두 번째 질문을 합니다. И мне задают второй 그럼 вопрос. 제가 하나님의 은혜를 입었다는 것을 알 수가 없는데 그럼 언제쯤 알 수 있을까요? Говорится, что как я могу понять, что я получил 그럼 благодать? 제가 지금 안 믿어지는 거 보니까 저는 은혜를 못 입은 거네요. 이렇게 이제 물을 수 있겠죠. И могут сказать также, что если я сейчас не верю, значит я еще не получил благодати. 그럼 전 두 번째 대답을 합니다. И я говорю второй ответ. 하나님의 말씀을 들은 중에 있다면 이미 은혜는 시작된 것이다. Если вы начинаете слушать Слово, уже благодать она началась. 여러분 성경에 보면요. 로마서에 보면 말씀을 들을 때 어느 날 믿음이 임하는 거거든요. И в Библии нам говорится, что когда мы слушаем Слово, в один день мы 그래서 познаем. 말씀을 들을 수 있는 그 상황이 됐다는 것은 하나님의 은혜가 임했다는 겁니다. Говорится, что если стало такое состояние, что он может слушать Слово, значит, он уже подготовлен. 그래서 가장 안타까운 건 뭐냐면 한 번도 말씀을 들을 기회를 갖고 있지 못하다. 그건 정말 슬픈 일인 겁니다. И очень такое жалко такое дело, когда человек хочет слушать Слово, но не может. 그래서 주님이 우리에게 부탁하는 겁니다. И поэтому Господь нам так 너희는 попросил 가서 нас. 땅 끝까지 이르러 이 복음을 가서 말해주라는 거예요. Говорится, что идите до края земли и говорите об этой Евангелии. 나는 전 세계 모든 사람이 이 은혜 안에 들어오기를 원하는데 그걸 가서 심부름할 사람이 필요하다. И Господь сказал, я хочу, чтобы все люди на этой земле узнали Евангелие, но я хочу, чтобы вы 가서 через... 말해주는 자가 있어야 들을 것이고 들어야 그가 믿을 것이고 그가 믿어야 구원받을 거 아니냐. Говорится, что человек, который знает, может сказать, и который слышит, может еще сказать. 그래서 가서 이 복음을 전해주는 그들의 발이 아름다운 발이 되는 것이다. И говорится, что ихняя ступень станет как цветы. 바울이 구원을 알고 난 이후에 그는 깜짝 놀랐어요. И Павел после того, как познал это, он 어느 날 удивился. 바울이 예수가 그리스도로 믿어진 거예요. И в один день Павел понял, что Иисус есть Христос. 그때 바울은
충격을 받은 겁니다. И тогда Павел получил шок. 내가 믿어보려고 했는 게 아닌데 그냥 믿어진 거예요. Я не старался поверить, но в один день я поверил. 근데 가만히 생각하니까 그냥 믿어진 게 아니었던 거예요. Но если так посмотреть, не просто поверил. 많은 기독교인들을 핍박하러 다니다가 기독교인들의 설교를 들을 기회가 있었거든요. Он гонял всех христианов, но тогда он смог слушать слово. 얼굴 관상 보고 기독교인을 찾아낼 수 없잖아요. 그 메시지를 들어보고 이 사람이 기독교인이다 아니다를 메시지를 들어봐야 되니까 메시지하는 걸 다 들었던 거예요. И он слушал даже много слова, он слушал библейские. 바울의 의도는 기독교인을 찾아내기 위해서 들은 건데 그게 은혜를 입는 시작이었던 거죠. Павел слушал слово потому, чтобы гонять христианов и узнавать их и ловить, но он в конце концов пришла к нему благодать. 그래서 말씀 듣는 데는요. 놀러 와서 들어도 그 은혜입니다. И даже если вы в место, где есть слово, вы приходите просто так, это уже есть благодать. 장난 삼아 와서 들어도 은혜입니다. Или даже по шутке вы приходите слушать слово, это тоже благодать. 잠잘 곳이 없는데 교회 와서 자야지 하고 와서 자는 것도 은혜입니다. Или даже вы приходите в церковь спать, все равно это благодать. 그래서 졸더라도 교회 와서 졸라고 하는 거예요. И поэтому говорится, что даже если вы будете спать, спите в церкви. 옛날에는 교회 와서 졸면 약간 짜증 났는데 지금은 전혀 짜증 안 납니다. И вот раньше, когда в церкви у нас многие во время служения спали, мне было нехорошо, но сейчас все равно. 10마디 중에 한 마디는 들을 거니까요. Потому что из 10 слов одну даже он сможет услышать. 일단 와 있다는 것 자체가 축복이에요. Благословение то, что он находится здесь. 그게 은혜의 시작입니다. И это начало. 그러면 꼭 교회만 와서 뭐 들어야 됩니까? Или разве только в церкви он может это услышать? 가장 좋은 것은 여기 와서 들은 게 제일 좋겠죠. Но, конечно, очень важно, чтобы он будет здесь слушать хорошо. 더 그런 중요한 건 여러분이 복음을 안다면 그것을 전하십시오. Но если вы знаете Евангелие, то говорите об этом. 여러분이 있는 현장이 교회니까요. Потому что место действия, в котором вы находитесь, это и есть церковь. 그냥 성도가 가 있기 때문에 교회가 아니라 그곳에서 말씀이 선포되면 그것이 교회가 되는 거예요. И церковь не то место, где собираются только верующие, а церковь то место, где есть 여러분이 человек, который 가정이 знает 그냥 Евангелие. 교회가 되는 게 아니고요. 그 가정에서 말씀이 선포돼야 교회가 되는 거예요. И ваша семья станет церковью не тогда, когда вы говорите об Евангелии. 여러분의 가정을 미션홈으로 만드시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы ваши семьи построили как миссионерский дом. 우리가 예수 믿으니까 가만히 있기만 해도 미션홈이 되냐? 아닙니다. 메시지가 선포되어야 미션홈이 되는 거예요. Если мы будем просто сидеть, сложа руки, это миссионерским домом, это не так, мы должны говорить о 여러분의 слове. 직장에 가만히 있어도 교회가 되냐? 아닙니다. 여러분이 거기서 말씀이 선포되어야 교회가 되는 거예요. И на ваших работах, если вы будете просто так сидеть, ничего не получится, но если вы будете говорить об Евангелии, это место станет церковью. 그러면 거기서 예배날 목회자처럼 하란 말이냐? 그게 아닙니다. Но это не говорится, чтобы вы вели себя как пастор. 여러분의 마음을 품고 이곳에서 말씀이 선포되어지고 말씀이 선포될 현장이 되어야 되고 들을 사람을 읽고 기도가 시작되면서 교회는 시작되는 거예요. Если вы только уводите за один ключ, то все начнется. 누군가가 나를 위해 기도하고 있다. 그것은 축복의 시작입니다. Если кто-то за меня сейчас молится, значит, это уже начало благословения. 여러분 혹시 그런 거 기억하십니까? 어떤 분이 어느 날 갑자기 예수를 믿게 됐어요. И вот вы помните разве это, что один человек в один день поверил в Христа? 그랬더니 알고 봤더니 그 누군가 나를 위해 기도해 줬다는 거예요. Но говорится, что вот кто-то молился за этого 그건 человека. 굉장히 중요한 얘기입니다. И это очень важный рассказ. 누군가가 나를 위해 기도했다면 이미 그것에 하나님의 은혜가 시작된 거예요. Говорится, что если кто-то за меня молится сейчас, уже, значит, началась. 여러분 자녀를 위해 기도하고 있습니까? Вы молитесь сейчас за своих детей. 하는 것과 안 하는 것은 천지 차이입니다. И большая разница в том, что молитесь ли вы или не молитесь. 자녀를 놓고 기도를 안 한다는 건 은혜의 시작이 안 된 거예요. И если вы сейчас не молитесь за своих детей, значит, еще даже не началось это. 기도가 시작되는 순간부터 하나님의 은혜가 임하기 시작하는 겁니다. И с того момента, когда вы начнете, то Божья благодать, я верю, что она снизойдет. 그리고 어느 날 말씀이 깨달아지는 겁니다. И в один день этот человек 어느 날 поймет. 말씀이 선포되어지고 들려지는 역사가 일어나는 거예요. И в один день произойдут такие действия, что он все будет сам понимать. 그래서 여러분들이 가장 많이 집중해야 될 게 뭐냐면 나의 현장을 놓고 기도가 시작돼야 됩니다. И вы должны сконцентрироваться на том, что на ваших миссиях действий сейчас началась молитва. 근데 이거를 너무 우습게 봐요. Но люди насмехаются, 영적인 세계를 몰라서 하는 소리입니다. потому что они не знают духовный мир. 영적인 세계는 하나님의 성령이 역사하는 거기 때문에 이건 눈에 보이지 않는 겁니다. И духовный мир — это Бог действует, и людскими глазами невозможно увидеть. 여러분이 기도가 시작되기를 주의 이름으로 축원합니다. И в нем, Господь, желаю, чтобы вы начали молиться. 자, 그리스도의 비밀 중에서 그리스도의 그 은혜 중에서 가장 대표적인 게 뭐냐? 대속의 은혜입니다. И благодать из благодати во Христе — это искупление грехов. 자, 오늘 본문은 이 대속의 은혜에 대해서
주님이 메시지를 한 겁니다. И сегодня в кафедре слове говорится о том, что об искуплении. 대속이란 단어가 뭐죠? А что такое искупление? 내가 나의 문제를 해결할 수 없어서 누군가가 이 문제를 대신 해결해 준다고 하는 것을 대속이라고 하는 겁니다. Искупление это о том, что я не могу разрешить сам, но кто-то за меня это все 우리가 разрешает. 해외에서 물건을 이렇게 사면 대행업체가 있다고 한 것처럼 누군가가 대신한다 이런 말이죠. Или что, когда мы за границей что-то покупаем, то нам через как 근데 이 대속은 뭐냐? 우리의 죄를 대신 해결해 준다는 얘기. Но искупление грехов это говорится о том, что заместо нас. 이 대속은 그리스도만 할 수 있는 겁니다. И искупление может сделать только Христос. 그래서 사실은 뭐 죄송합니다만 성당에서 신부가 이렇게 그 고해성사 이거는 대속이 될 수 없습니다. И священник, который находится в храме, он не может за нас. 가끔 어떤 사람은 그걸 얘기하면 누가 대신 인간은 다른 사람의 죄를 해결할 능력이 없습니다. У человека нет сил, чтобы разрешить чужой грех. 대속은 오직 그리스도만 할 수 있는 거거든요. И искупление грехов может сделать только Христос. 자, 오늘 본문에 보면 20장 17절로 19절에 보면 이 대속에 대한 메시지를 합니다. И сегодня от Матфея 20 глава 17 по 12 стих говорится об искуплении. 자, 그래서 뭐라고 얘기하냐면 내가 이방인들에게 넘겨주어 19절에 보면 그를 조롱하며 채찍질하여 십자가에 못 박게 될 것이나 제3일에 살아나리라 이렇게 얘기합니다. И в 19 стихе говорит, и предадут его язычникам на поругание и биение, распятие, и в третий день он воскреснет. 근데 이 대속의 대양, 십자가의 대속의 죽음에 대해서 예수님은 굉장히 자주 말했어요. Но Иисус очень часто говорил об этом, что он будет распят на кресте. 16장 21절에 제일 먼저 시작합니다. И в 16 главе это все началось. 21절에 뭐라고 나왔냐면요. 예수님께서 말합니다. 뭐라고 하냐면 내가 서기관들 대제사장 장로 여기 21절인가요? 장로들과 대제사장들과 서기관들에게 많은 고난을 받고 죽임을 당하고 제3일에 살아나야 할 것을 제자들에게 비로소 나타내시니라. И от старейшин, и первосвященников, и книжников, и быть убитым. 17장 22절 23절 또 얘기합니다. И даже от Матфея 17 главе также говорится. 갈릴리에 모인 때에 예수께서 제자들에게 이르시되 인자가 장차 사람들의 손에 넘겨져 죽임을 당하고 제3일에 살아나리라 하시는 제자들이 매우 근심하더라. И говорится, что он на третий день воскреснет, когда будет 그리고 오늘 распят на 본문에 кресте. 또 한 번 또 얘기하고요. И даже сегодня в кафедре нам говорится. 그리고 20장 28절에 또 얘기합니다. И даже в 20 главе говорится. 인자가 온 것은 섬김을 받으려 함이 아니요 도리어 섬기려 하고 자기 목숨을 많은 사람을 대속물로 주려 함이라. И так человеческий сын пришел не для того, чтобы ему служили, но чтобы послужить и отдать душу свою. 왜 이렇게 대속에 대해서 얘기를 강조했을까요? И почему же здесь часто говорилось об искуплении? 사실은 이 메시지가 너무나도 중요한데 알아듣는 사람이 별로 없었어요. И эти слова очень важные слова, но не было людей, которые бы понимали об этом. 제자들은 이 얘기 들을 때마다 걱정을 했지. 이게 은혜구나 이렇게 이해를 못한 И 거예요. ученики, когда каждый раз они слушали об этом, они только переживали, но не поняли, что это благодать. 듣기는 들었는데 깨닫지를 못하는 거죠. Говорится, что они слушали, но не понимали. 메시지라는 것이 들었다고 이해되는 게 아니거든요. 그게 내게 그렇구나. 그게 은혜가 돼야 되는데 걱정이 돼 버린 거예요. И проповедь это вы не будете понимать, даже если вы будете просто слушать. 그래서 예수님 이런 얘기죠. 귀가 있다고 듣는 게 아니에요. 눈이 있다고 보는 게 아니다. И поэтому Иисус нам говорит, если у вас есть уши, не знаю, что вы слышите, если у вас есть глаза, не знаю, что вы 우리가 가끔 그 видите. 말귀 못 알아듣으면 아이고 저 뭐 귓구멍이 막혔나 이러잖아요. Или когда кто-то нас не понимает, мы используем такие слова. 듣긴 듣는데 못 알아들으면 아이고 저 귓구멍이 막나 왜 이렇게 말귀를 못 알아듣지 이러거든요. Мы говорим, что почему человек он не понимает? 이 대속제물이라는 이 대속에 대한 부분을 예수님이 계속 얘기하는데 제자들이 못 알아듣는 거예요. Иисус всегда говорил об этом искуплении, но ученики говорится, что они не понимали. 그러니까 오늘 우리 표현을 하면 아이고 이 제자들 귓구멍이 막혀가지고 못 알아듣고 이러고 있는 거죠. И по нашим словам, как будто у них пробка застряла в ушах. 왜냐 이게 너무 중요하기 때문에. Почему? Потому что это очень важно. 이것은 반드시 깨달아야 할 내용이기 때문에. И это очень важное содержание, которое мы должны 그런데 이 понять. 제자들에게 다른 것이 각인돼 있었던 거죠. Но учеников Иисуса было запечатлено другое. 이게요 대속이라는 말이 왜 이해가 안 되냐면 내 죄를 내가 해결해야 된다는 사람에게는 이 말이 안 들려요. И человек не может понимать, что такое искупление, когда он думает, что свой грех он должен разрешить сам. 성경에 보면 이 대속에 대한 부분의 기록이 굉장히 많이 나옵니다. И в Библии очень много говорится мест, где говорится об искуплении. 창세기 22장 13절에 보면 아브라함이 아들 이삭을 데리고 모리아산에 올라간 사건이 있어요. И есть такое событие, когда Авраам, взяв своего сына Исаака, пошел в горы. 그때 이 이삭이
죽을 수 있었습니다. И тогда Исаак мог умереть. 그죠? 죽을 뻔했죠. И он чуть ли не 이 умер. 아버지에게 이제 죽임을 당할 뻔했단 말이에요. Говорится, что он чуть ли не умер из рук отца. 그때 이삭을 살린 게 뭐냐면 순양이었습니다. И тогда маленький агнец овец спас 순양이 Исаака. 대신 이삭 대신 번제물이 되어버렸죠. И вот этот овец стал за место 이게 Исаака, стал жертвой. 대속제물에 대한 아주 충격적인 이야기입니다. И это очень важный рассказ об искуплении. 그리고 레위기는 어떻습니까? А что тогда также? 레위기는요, 이 번제라는 것 자체가 대속제물을 계속 설명하는 겁니다. И от книга Левита всегда говорится об искуплении. 그래서 이스라엘 백성들은 예배를 드릴 때마다 사실 대속을 계속 상기시킨 거거든요. И каждый раз, когда они вели богослужение, они давали жертвоприношения. 출애굽기 12장 3절로 6절에도 그 대속이 나오죠. И также от книга Исхода говорится об искуплении. 이스라엘 백성이 애굽에서 나올 때 양을 잡아서 문설주에 바르는 그 대가로 이들은 해방되는 겁니다. И когда они тогда намазали кровью агнца свои двери, только тогда они вышли из рабства. 이게 대속입니다. И это и есть искупление. 그러면 얼마나 감사한 겁니까? И насколько должны быть благодарны. 내가 처벌을 받아야 되는데 내가 처벌을 받지 않은 거죠. Говорится, я должен был получить суд над собой, но я не получил. 내가 내 잘못으로 인해 내가 하나님 떠난 문제 때문에 그걸 내가 징계를 받아야 되는데 내가 징계를 안 받아도 된 거예요. Говорится, что я должен был быть наказан Богом за свои грехи, но я не буду наказан. 대속 제물이 대신 모든 걸 해결한 거니까요. Почему? Потому что искупитель, он все с собой забрал. 이것은 그리스도 사역의 가장 핵심적인 사역입니다. И это очень основное служение Христа. 근데 유대인들은 이거를 이해를 못했어요. Но иудеи не поняли это. 그래서 은혜라는 단어가 사실은 굉장히 멀리 있습니다. И поэтому слова такие, как благодать, далеко. 오늘날도요, 하나님의 은혜 그러면 별로 느낌이 없어요. И даже по сей день, когда говорят, что это Божья благодать, у них нет чувств. 그 하나님의 은혜 뭐 그게 뭐 내가 열심히 내가 다 살아서 내가 열심히 해서 다 내가 해결하는 거지. 이런 사람은 그 은혜라는 단어가 와닿지 않습니다. И такому человеку, который хочет все сам разрешить, он не может понять это. 유대인들은 제사의 형식만 남았지 내용은 다 잊어버렸어요. И у иудеев только было то, что показано жертвоприношение, но содержание они утеряли. 지난번에 우리 살펴봤죠. 마태복음 19장 16절에 있는 부자 청년이요. И в прошлый раз мы рассмотрели слово про молодого человека от 이 Матфея. 부자 청년이 예수님께 와서 얼마나 당당하게 얘기했습니까? И этот молодой человек пришел к Иисусу и сказал уверенно: 내가 영생을 얻기 위해서 얼만큼 더 열심히 노력하면 되겠습니까? 모든 걸 내 노력으로 다 해결하려고 한다는 그 생각으로 꽉 차 있었죠. И у него были забиты такие мысли, что я могу сделать сам, чтобы получить 그 вечную 청년에게 жизнь. 예수님이 나를 따르라니까 그게 이해가 안 된 거예요. Но когда Иисус сказал: следуй за мной, он не 내가 понял. 예수님을 따른다고 해결됩니까? 내가 열심히 살아야지. 이렇게 나온 거죠. Он сказал: если я последую за Иисусом, разве я смогу жить? 제사에 형식만 남았지 내용은 쏙 빠져버린 거예요. Говорится, что осталось только снаружи, но содержание то, что внутри 근데 이 утерялось. 형식만 남은 건 오래전 일입니다. Но из давних времен это так было. 사무엘상 15장 22절에서 사울 왕이 때 하나님이 이렇게 얘기해요. И первая книга царств, Господь говорит Самуилу так. 난 제사보다 순종이 낫다 이렇게 표현해요. Говорится, что заместо жертвоприношения лучше то, 아니, что... 언제는 제사를 잘 지내라 예배를 잘 드리라 하더니 또 왜 갑자기 제사 대신 순종이 낫다 이렇게 얘기했을까요? Но говорится, что почему же вдруг Господь поменял? 이유가 있어요. Есть причина. 이 사울 왕이요. 예배의 그 은혜는 쏙 빠지고 형식만 하니까 하나님이 올 때 짜증 나 가지고 때려쳐라 이놈아 이 얘기예요. И царь Саул, он сколько бы ни приносил жертвоприношения, он не понимал, поэтому Бог оставил его. 형식만 가지고 하는 신앙 그건 안 하는 게 낫다 이 말이에요. И говорится, что имея снаружи верующий образ жизни, лучше не ходить в церковь. 로마서 3장 20절에 뭐라고 나오죠? И что говорится также от Римлянам 3:20? 율법의 행위로 그 앞에 의롭다 하심을 입을 육체는 없느니라. Говорится, что через законы веры невозможно получить. 아무리 인간이 열심히 노력하고 선하게 살려고 해도 그것으로는 인간의 문제는 해결받을 수 없다 이 얘기예요. Говорится, что насколько человек не хотел сам все разрешить, не может. 근데 왜 이 말을 바울이 이렇게 강조를 자주 했는지 아세요? И знаете ли, почему же Павел всегда часто об этом говорил? 유대인들은 다 이 생각에 빠져 있었기 때문에. Потому что все иудеи впали в такие 그러니까 мысли. 예수님이 이 대속의 이야기를 한두 번 해서는 알아듣지 못하는 거예요. И даже если Иисус говорил, они не понимали. 어쩌면 오늘날에도요. 우리의 신앙관 깊은 곳에는 대속이라는 것이 굉장히 약할 수 있습니다. Может быть, даже среди нас или даже мы сами где-то внутри нас не 가끔 이런 понимаем. 질문하죠. 그럼 우리가 할 거 없어요? 뭐 자꾸 이런 얘기를 하거든요. И иногда мы говорим: значит, у нас нет дел.
생명을 얻는 데는 우리가 할 일이 없습니다. И у нас нету никаких дел, когда, если мы хотим получить 뭐 вечную жизнь. 인간관계 좀 이렇게 좋게 하고 이런 데는 우리 노력해야죠. 그러나 생명을 얻는 데는 우리 노력은 필요 없는 겁니다. И не нужны наши старания для того, чтобы получить новую жизнь. 아, 여자가 착하게만 산다고 아이가 생기나요? 생명을 얻는 데는 착한 거하고 선행하고는 아무 상관없는 거예요. Если вот женщина будет усердно жить, разве появится ребенок? 악인도 생명을 얻는 건 다른 방법으로 남자와 사랑을 하면 아이는 생기는 거예요. И даже ребенок рождается другим путем. 그러니까 하나님이 우리에게 주시는 이 영원한 생명이라고 하는 것은 우리의 선행하는 아무 상관이 없는 거예요. И на вечная жизнь, ту, которую нам Бог дал, не имеет значения, что мы имеем, силы 주께서 какие-то. 우리의 저주와 재앙을 가져가야 끝나는 거예요. И Бог, забрав все наши бедствия, только тогда 이걸 이해 закончится. 못하니까 영화 감독들이 영화 이상한 거 자꾸 만드는 И 거예요. поэтому так люди не понимают, поэтому и режиссеры многие неправильно 그 снимают 밀양이라는 фильмы. 영화가 얼마나 그게 이 대속이라는 걸 이해 안 되는 거 어리석은 감독이 만든 영화인지 아십니까? И знаете ли, вот один режиссер снял такой фильм странный. 그래가지고 이 대속을 싹 비꿔가지고 말이야. 하나님의 은혜로 죄가 해결된다고 웃기고 있네 아니야 뭐 이런 거거든요. И был такой сюжет, что неправильно поняли об искуплении. 이게 왜 그 영화가 사람들에게 그렇게 흥행한지 아십니까? И знаете ли вы, почему же люди так нравится им этот фильм? 사람들이 그 내용을 다 동의한다는 얘기예요. Потому что все люди, они соглашаются с этим 심지어 содержанием. 기독교인들까지도요. И даже христиане. 그래서 우리 기독교인들이 뭐 때문에 시험 드는 줄 아시죠? И знаете ли, почему же христиане попадают в 사람들의 искушение? 행위에서 시험을 들어요. Они, смотря на поступки людей, попадают в 왜 искушение. 저렇게 하지? Говорят, почему же так делают? 행위를 일부러 나쁘게 하란 말이 아닙니다. Говорят, что не специально. 그거는 그렇게 중요한 게 아닌 거예요. И это не важное. 다 웬만하면 이해하고 수용하고 넘어가세요. 그리고 기다려 보세요. И попробуйте просто проходить и понимать таких людей. 진짜 대속이 이해되고 하나님의 은혜가 그에게 임하면 그 행위는 어느 날 달라지게 돼 있는 겁니다. Если человек действительно сам поймет об этом, то в один день он поменяется. 행동이라고 하는 것은 일종의 그 결과 열매 같은 거기 때문에 그건 시간 지나면 열리게 돼 있는 거예요. Поступки это все проходит со временем. 근본적인 생명이 있느냐가 더 중요한 겁니다. Очень важно, что если основная жизнь, 죽은 나무 심어놓고 아무리 물 줘보세요. 썩기밖에 더 합니까? и попробуйте мертвое дерево посадить обратно, он все равно. 근데 산 나무는 пропадет. 심어놓고 기다리면 어느 날 열매가 열게 돼 있는 거예요. А если дерево посадить, которое имеет жизнь, то в один день это станет большим деревом. 근원의 생명을 살리느냐가 더 중요한 겁니다. И очень важно спасти основную жизнь. 그리스도 대속의 완성은 십자가에서 이루어진 겁니다. И искупление все произошло на кресте. 그래서 마가복음 10장 45절에서 주님은 이렇게 얘기하죠. И также от Марка Господь нам говорит так. 나는 모든 사람의 목숨을 살리기 위하여 내가 죽으러 왔다 이 말하는 겁니다. Что чтобы спасти всех людей, я пришел умереть. 내가 십자가의 죽음으로 너희들은 살 것이다라는 거예요. И после того, как я буду распят на кресте, вы будете жить. 그래서 이 대속의 은혜가 이해되어야 비로소 참다운 감사가 깨달아질 줄 믿습니다. И я верю, что после того, как вы поймете, что такое искупление, у вас будет 그래서 благодарение. 베드로전서 2장 24절에서 이렇게 얘기합니다. И также от 1 Петра 1:18 Петр сказал так. 친히 나무에 달려 그 몸으로 우리의 죄를 담당하셨으므로 이는 우리로 죄에 대하여 죽고 의에 대하여 살게 하려 하심이니라. Говорится, что ибо слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас спасаемых сила Божия. 요한복음 19장 30절에서 주님은 이렇게 말합니다. И также от Иоанна Господь говорит. 십자가에서 바로 죽기 직전에 한 말씀이에요. И это те слова, которые Бог сказал перед смертью. 다 이루었다. От Иоанна 19:30, что все 뭘 совершилось. 이루었다는 얘기입니까? Говорится, что же 이 совершилось? 땅의 모든 저주와 재앙 그것을 내가 다 가지고 간다는 거예요. И все бедствия на этой земле я все забрал. 우리가 받아야 할 모든 저주를 내가 다 끝냈다라는 얘기를 하고 있는 겁니다. И говорится о том, что я все закончил. 이것이 깨달아진 날부터 우리는 진정한 감사와 은혜와 행복과 평안이 넘치게 되는 줄 믿습니다. Я верю, что после того, как мы поймем это, у нас будет благодать и благодарение. 사단의 전략 중에 전략이 뭘까요? А что такое стратегия сатаны? 이 같은 대속의 은혜를 모르게 하는 겁니다. И это чтобы люди не знали, что такое искупление. 창세기 3장 1절에서 사단이 뭐라고 얘기합니까? А что говорит также сатана, Бытие 3 главы? 아담과 하와에게요. 말씀을 의심하게 만드는 거죠. И чтобы Адам и Ева, они не понимали слова. 고린도후서 4장 3절로 4절에 뭐라고 얘기하고 있죠? И что же от Коринфянам 1 говорится?
사단은 사람들의 마음을 혼미케 하여 복음의 광채가 비치지 못하게 한다고 우리 얘기하거든요. И говорится, что ведет заблуждение людей, души их, чтобы они не понимали. 이 대속의 은혜를 이해하지 못하도록 사단은 온갖 방법으로 막고 있다는 얘기입니다. Говорится, что человек со всеми способами старается, чтобы человек не понимал, что такое искупление. 우리가 거의 사람과의 관계나 일이나 사건 때문에 우리는 영적인 부분을 자꾸 상실합니다. И из-за наших отношений между людьми мы теряем духовное. 내가 사람 때문에 시험 들고 갈등하고 염려하고 불안할 때 우리는 꼭 깨달아야 됩니다. И мы должны понять одно, когда мы находимся в колебаниях с людьми. 이건 사단이 나에게 은혜를 빼앗아 가려는 전략이구나. И это стратегия сатаны, чтобы сатана отобрал благодать, которую я имею. 그래서 마가복음 4장 15절에서 주님은 이렇게 얘기합니다. И та же книга Марка, Господь нам говорит так. 말씀이 길가에 뿌려졌는데 그 말씀을 새가 와서 주워 먹었다 이거예요. И говорится, что слово было дано, но птицы они взяли. 이 말씀은 곧 사단이 그 말씀을 가져갔다는 것과 같은 것이다 이렇게 И 생각합니다. птицы забрали это слово, это обозначает сатану. 우리에게 하나님의 말씀에 대해서 의심을 갖게 하고 불신하게 하는 것은 사단의 전략입니다. И чтобы мы были в неверии, роптали, это все стратегии сатаны. 그래서 고린도서 1장 18절에서 바울은 이렇게 얘기합니다. И поэтому от 1 Коринфянам Павел говорит так. 이 십자가의 대속의 도는 멸망받는 자에겐 미련하게 들릴 것이지만 구원은 우리에게는 하나님의 능력으로 깨달아질 것이다. Что искупление мы можем понять только через Божью благодать. 내가 노력해서 문제를 해결하겠다고 했던 율법주의자, 종교주의자였던 유대인들에게는 십자가의 대속은 아주 미련한 것처럼 보였습니다. И иудеи, которые были законниками, они не понимали, что такое искупление. 그러나 바울은 그 십자가의 대속의 은혜가 얼마나 놀라운 것인지 그는 충격받았어요. Но Павел понял и удивился об этом. 바울은 알았습니다. 내 노력이 참 쓸데없고 부질없다는 것을. И Павел знал то, что его старание это все как ничто. 그래서 바울은 말합니다. 아무리 내가 열심히 살려고 해도 내 안에 또 다른 나 때문에 나는 선행을 할 수 있는 능력이 없다. И он сказал, сколько бы я ни старался жить усердно, то я не могу все 오호라 나는 равно. 곤고한자로다. 나는 이미 이 사망이라는 상태에서 빠져나올 수 없는 존재다. Что я такое творение, что которое не могу сейчас выйти своими силами из 어떻게 смерти. 내가 여기서 빠져나올 수 있겠는가? И как я могу выйти из этого? 대속의 은혜가 이해됐을 때 이 방법 외에는 없구나라고 알게 됐다는 거죠. И после того, как он понял, что такое искупление, после этого он вышел. 그래서 바울은 이것은 하나님의 능력이다라고 표현한 겁니다. И поэтому Павел говорит, что это Божья сила. 자, 말씀을 맺습니다. Я дам заключение. 지금 전 세계는요. 인본주의가 장악하고 있어요. И весь этот мир сейчас захватил гуманизм. 인간의 생각, 인간의 상식이 세상을 다 뒤덮고 있습니다. И мысли человека, это все захватило этот мир. 인간이 노력하면 모든 걸 할 수 있다라는 착각에 빠져 있어요. И они попали в такое заблуждение, то, что человек может все сам. 그러나 그 내면에 가보면 그건 사단의 메시지입니다. Но если войти глубоко, это слова сатаны. 창세기 3장, 6장, 11장이 그대로 관철되고 있는 거예요. И Бытие 3:6-11, так же, как и раньше, идет. 오직 하나님의 은혜만이 이 문제를 해결할 수 있는 줄로 믿습니다. Я верю, что тоже только Божья благодать может это все 그 разрешить. 사단이 가장 두려워하는 게 뭘까요? А чего же боится сатана 가장 싫어하는 наибольшого? 게 뭘까요? Что же он не любит? 엄밀하게 말하면요. 하나님의 구속의 은혜, 대속의 은혜를 사람들이 알지 않기를 원하는 겁니다. Он хочет, чтобы люди не знали, что такое искупление грехов. 이 대속의 비밀을 말해주는 것은 교회밖에 없어요. И об этой тайне говорится только в церкви. 그래서 이 비밀은 오직 교회가 증거해야 할 유일한 사명입니다. И настоящее предназначение, чтобы в церкви это говорилось, это тайна. 교회가 복음의 내용을 전하지 않다면 이미 교회는 타락한 거죠. И если Бог не будет говорить о содержании об Евангелии, то он уже согрешил. 이 구속의 은혜를 설명하지 않는다면 교회는 더 이상 교회로서의 존재가 없는 겁니다. И если даже церковь не будет понимать, что такое искупление, то нету смысла. 대속의 은혜를 전달할 유일한 교회는 이 땅에 가장 중요한 축복의 현장인 줄 믿습니다. И я верю, что абсолютная церковь, которая говорит об Евангелии, это наилучшее место действия. 디모데전서 3장 15절에 이런 말씀이 있어요. И от первой, в Библии говорится так. 교회는 진리의 기둥과 터라고요. И от 1 Тимофея 3:15. 무슨 진리와 무슨 기둥의 터란 말입니까? И о чем это говорит? 복음을 전하는 진리의 터여 기둥이라는 겁니다. Говорится, что о той церкви, где будет говориться только об Евангелии. 사도행전 20장 28절에서 바울은 이렇게 얘기합니다. И даже от Деяния 20:28 Павел говорит так.
교회는 주께서 십자가의 피로 세운 것이다. что Господь поставил церковь своей кровью. 십자가의 피로 세웠다는 얘기는 뭐죠? А что такое кровью Христа? 대속의 은혜를 입은 자들의 모임이다 이런 말이죠. И это говорится, что собрание тех людей, которые получили искупление грехов. 그래서 하나님은 말씀을 교회에다 줍니다. И поэтому говорится, что Слово дается в церкви. 계시록 2장 7절, 17절, 29절, 3장 6절, 13절, 22절에 보면 똑같은 말이 여러 차례 반복돼요. И также в Библии говорится об этом очень часто, 성령이 교회에게 하는 말을 들을지어다 이렇게 얘기해요. что церковь услышит те слова, которые будет говорить сам Дух Святой. 하나님은 하나님의 그 복음의 비밀의 말씀을 어디다 주느냐? 교회에다 주는 거예요. И куда же Бог дает свое слово, дает, конечно же, церкви. 그래서 성령이 교회들에게 주시는 말씀을 너희들은 들을지어다 이렇게 얘기해요. И говорится, что те слова, которые будет давать сам Господь, вы будете слушать. 그래서 이 예배가 그래서 중요한 겁니다. И поэтому богослужение это очень важное, 하나님이 주시는 말씀을 듣는 곳이니까요. потому что это место, где вы слушаете слово, которое Бог дает вам. 제가 말씀 준비할 때마다 거의 월요일 날 설교 제목을 저는 이렇게 잡습니다. И в основном я уже в понедельник составляю тему. 그리고 일주일 동안 계속 그걸 묵상해요. И в течение недели я размышляю над этим. 주님께서 이 말씀을 줬을 땐 분명히 이유가 있을 텐데 이 말씀은 우리에게 뭘 설명하라고 주셨을까? И я думаю о том, что есть причина, почему же Бог дал нам это слово, и что же это такое. 쉽게 이해될 때도 있고 어떤 때는 이해가 전혀 안 될 때도 있어요. Бывает, что когда-то я понимаю, но бывает, когда-то я не 근데 제 понимаю. 양심상 이 말씀을 그냥 넘어가면 안 되겠다는 생각을 늘 해요. Но по моей совести я не могу пройти 뭐 мимо 이유가 этого 있으니까 слова. 말씀을 줬을 텐데 내가 함부로 이거는 안 전해도 돼. 그리고서 넘어갈 수는 없으니까 계속 묵상합니다. И есть причина, почему же Бог это дал, поэтому я не прохожу через это все, я размышляю. 그러다가 늘 깨닫는 게 있어요. И есть то, что я всегда понимаю, 주님이 이 말씀을 주시는구나. что Бог дает такое слово, 성령이 교회들에게 주시는 말씀을 들을지어다. и чтобы люди, которые в церкви слушали слово, которое говорит сам Дух 예배를 Святой. 통해서 우리가 은혜를 받지 못한다면 정말 이건 심각한 문제입니다. Если через богослужение мы не можем получить благодать, то это проблема. 은혜의 시작은 예배의 참여부터다. И начиная благословение, это начинается с того, когда мы находимся на этом месте, где есть слово. 예배를 성공하는 자가 인생을 성공하게 될 것이다. И человек, который преуспевает в богослужении, будет преуспевать 예배를 в 실패하면 жизни. 어떤 문제가 올까요? А что будет, если вы не будете преуспевать в слове? 당장은 표가 안 납니다. Конечно, в начале не 그러나 우리의 будет 인생을 ничего. 멀리 살다 보면 많은 문제를 겪게 돼요. Но если будем проживать эту жизнь, будут многие проблемы. 그때 그 문제의 답을 찾아야 할 길을 잃게 됩니다. И тогда они потеряют тот путь, чтобы найти 인생의 ответ. 답을 찾지 못하면 어떻게 될까요? А что будет, если невозможно найти ответ на свою жизнь? 당연히 많은 문제에 빠지게 되겠죠. И, конечно же, будут впадать многие 그래서 проблемы. 예배를 성공하라는 겁니다. И поэтому говорится, чтобы они преуспевали в 그래서 слове. 인생의 답을 찾으라는 거예요. И поэтому говорится, чтобы они нашли ответ в своей жизни. 그래서 바울은 이렇게 고백합니다. И поэтому Павел исповедовался так, 내가 교회를 위하여 헌신하는 것이 나는 가장 기쁜 것이다. что я очень рад, что я могу ради церкви работать. 골로새서 1장 24절에서 이렇게 말합니다. И от Колоссянам 1:24 говорит, 내가 그리스도의 남은 고난을 교회를 위하여 내가 당하는 거라면 나는 기쁘게 당할 것이다. что ныне радуюсь в страданиях моих за вас и восполняя недостаток плоти моей скорби. 우리가 교회를 회복하는 일을 위하여라면 어떤 희생도 각오할 준비가 됐다 이 말이죠. Говорит, что мы должны подготовиться заранее и ради церкви потерпеть многие страдания. 교회 회복을 놓고 24 기도 속에 들어가야 할 줄로 믿습니다. Я верю, что имея церковь, вы будете находиться в 24 часах молитвы. 교회를 통해서 하려고 하는 게 뭘까요? И что же через церковь мы хотим сделать? 세계복음화죠. И это евангелизация всего 237 мира. 모든 민족을 살리려는 게 하나님의 계획입니다. И Божий план в том, чтобы все люди с 근데 237 그 사람들이 стран 다 спаслись. 틀린 것이 각인돼 있어요. Но у всех этих людей неправильно запечатленные, 창세기 3장, 6장, 11장이 각인돼 있어요. потому что в них укоренилось Бытие 3:6, 사도행전 11. 13장, 16장, 19장의 문화가 우상 문화가 각인돼 있어요. И стало культурой то, что Деяние 13:19. 이것을 말씀으로 치유하는 일이 교회의 사명이죠. И через церковь возможно это все исцелить. 그래서 세계 살리는 지도자들을 영적 지도자를 세우자는 것이 하나님이 우리에게 교회를 준 목적입니다. И цель Бога, которую Он дал нам церковь, для того, чтобы поставить многих лидеров. 그래서 시대 재앙 막는
교회의 축복을 우리가 반드시 누려야 할 줄 믿습니다. И я верю, что мы будем наслаждаться ответом церкви, которая остановит все бедствия на этой земле. 사명자가 훈련받는 교회를 만들어야 돼요. И нужно поставить такую церковь, чтобы предназначенный должен получить 불신자가 обучение. 복음 들을 수 있는 시스템 있는 교회를 만들어야 됩니다. И чтобы неверующий человек новообращенный мог слушать 우리 Евангелие. 후대들이 말씀으로 양육받을 수 있는 시스템 있는 교회를 만들어야 돼요. И нужно поставить такую церковь, где есть система ради поколения. 세계복음화 전도와 선교를 훈련받을 수 있는 시스템 있는 교회를 만들어야 됩니다. И нужно поставить такую систему, которая будет. 그리고 잘못된 각인을 바꾸는 치유하는 시스템 있는 교회를 우리는 만들어야 돼요. И мы должны поставить такую церковь, где будет 3 пункта. 주님은 이 사명을 감당하기를 원하고 있습니다. И Бог хочет, чтобы мы несли на себе эту ответственность. 오늘부터 이걸 언약으로 붙잡고 24 기도 속에 들어가는 축복된 여러분이 되길 주의 이름으로 축원합니다. И меня Господь желает, чтобы вы сегодня начали входить в молитву. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 또 237 살리는 대속의 축복을 우리 모두가 누리게 하시고 또 증거하는 주인공이 되게 하옵소서. И дай нас теми героями, которые могут понять, что такое искупление, и будут наслаждаться. 이 복음을 전하는 성벽의 파수꾼의 사명을 감당할 수 있게 하여 И дай 주옵소서. нам неси на себе такую ответственность, как стражи на высокой стене. 예수 그리스도의 이름으로 Именем Иисуса 기도하옵나이다. Христа молюсь. 아멘. Аминь.